Phatar hasteo thangnai NL01AG 5879 marini khungsa truck malkhungo manjakha 39 packet sidi kwran. 39 packet bisingo tongo 263 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver Narayan Chandra Sarkarno romkha Churaibari thanani police. Kali Puja paimani yagulo haino hai Churaibari police ni yago manjakha 263 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver Narayan Chandra Sarkarno romkha Churaibari thanani police. Manjakmani sidirokni hatio hatidor 40 lakh hai wngnai hwnwi sakha North Tripura hangkhorni SP Bhanubrata Chakraborty. Koktwmao saimankha salbrumni haikheno sangrong sal diporo Churaibari thana bwskango vehicle checking o achukmani Churaibari thanani police. Abo hai jorano phaimani phatar hasteo thangnai NL01AG 5879 marini khungsa truck malkhung. Malkhungo naitugwi huijak kaisa chamber bisingo manjakha 39 packet sidi kwran. 39 packets bisingo tongo 263 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver Narayan Chandra Sarkarno romkha Churaibari thanani police. Bini tongthai Agartalani AD Nagar amchaio hwnwi saimankha police. Sidi kwran manjakmani koktwma mankheno Churaibari thanao thangwi sogwikha North Tripura hangkhorni SP Bhanubrata Chakraborty. Manjakmani sidirokni hatio hatidor 40 lakh hai wngnai hwnwi sakha North Tripura hangkhorni SP Bhanubrata Chakraborty. এই চুরাইবাড়িতে একটা নাকা, স্পেশাল নাকা করা হয়েছিল। ত্রিপুরাতে টোটাল 16টা নাকা হয়েছিল, এটা 19শে আগস্ট থেকে। তো এখানে আমরা রেগুলার আমরা অ্যাচিভমেন্ট হচ্ছে। আজকে 11টার দিকে আমরা একটা NL01AG 5879 একটা গাড়ি, সেই গাড়িটাকে ডিটেইন করি। সেই গাড়িটার থেকে আপনাদের সামনে এবং এখানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও ছিলেন, একজন টিচারও আছেন এখানে লোকাল, ওনাদের সামনে আমরা গাড়িটাকে তল্লাশি করি। তল্লাশি করে টোটাল 263 কেজি গাঁজা পাওয়া গেছে, যেটার কালোবাজারের মূল্য প্রায় 40 লক্ষ টাকা। এই গাড়ির যে ড্রাইভার আছে নারায়ণ চন্দ্র সরকার, যার বাড়ি আগরতলাতে, তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। ইনিশিয়ালি যেটা পাওয়া গেছে, গাড়িটা আগরতলার দিকের থেকে আসছিল, এটা গুয়াহাটির দিকে যাচ্ছিল। NDPS Act kerongo FIR naharwi phasalo bono hangkhor dorbar nogo tisanai police. Phiyaba bini logio tei sabo sabo kwrwngjak tong. Borokno bo romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.